Mae arbed dŵr yn bwysicach nawr nag erioed. Yma yn Dŵr Cymru, rydyn ni'n angerddol am eich helpu chi arbed dŵr, ynni ac arian. Mae gan Dŵr Cymru ambell i declyn sy'n hawdd ei gosod allai eich helpu chi ar eich siwrne i arbed dŵr. Bydd Scott yn dangos rai o'r rhain nawr. Os oes gennych cawod sy'n cael dŵr o'r prif gyflenwad, yna gallai pen cawod effeithlon leihau eich defnydd o ddŵr i tua 8 litr y funud. A pheidiwch y phoeni, ni fydd hyn yn cael unrhyw effaith ar y profiad nac ar bwysedd y dŵr o'r gawod. Felly rowch gynnig arni. I osod y teclyn, y cyfan sydd angen i'w wneud yw datod y pen cawod sydd gennych nawr wrth y bibell trwy ei droi'n wrth glocwedd. Nawr eich bod wedi tynnu'r pen, sgriwiwch y pen cawod arbed dŵr newydd ar ben y bibell i gyfeiriad clocwedd. Gall leihau faint o amser ydych chi yn y gawod arbed dŵr ac arian hefyd. Bydd ein hamserydd cawod defnyddiol yn eich helpu i gadw at 4 munud. Mae'n gyflym a hawdd ei osod trwy ddefnyddio'r pad amsugno a roddir. Gallech chi hefyd roi eich hoff gân ymlaen a herio'r holl deulu i gawod 4 munud. Gellir archebu'r cynhyrchion hyn am ddim pan fyddwch yn cofrestru ar gyfer y gyfrifiannell Get Water Fit ar-lein. I gofrestru, ewch i dwrcymru.com/getwaterfit.